yemitandao iyo korokia homusao yomoka gusaganwa n'abantu babegete chimaski abatemanyikaine asensemo ye para ya matabekania ikurwa Kisi gochimigori amona Kisumu asensemo ya daraja 2 nigo bono mumuroyo orenge goitwa anyare ko baka gwesokia na gukwana nabarikia mangana sate abire nigo bono anyate ko sabuso mumuroyo okorukwa Matthew anyare gwesokia na gukwana igoro yegakorekyo kyenegetigwe kago kiwa na baigo kugikiria egekorekyo nigo Matthew ayenekire ngani gabete kago tigerwa chingoma chintindi chingaki agendete kwenyorera obugwene na baigo kurwanirira obugima bwaye bamuragete babire na tayi bankobe na ikaria junction na decide ko withdraw some cash elinde ngende ndwali erongori kingi kanasete aseduke riskoiga kundi nkiacha kia bantu more than 20 babori oyo nero church na nakira oyo moiranerie nero oyo church nero oyo kurwabo banguse iboko byechingu kuru mufuko ne chinungu banchaka konga iboko kabisa na banga iboko unango kwana igatindibya indibya bono chisimi cyane mbayira chisimi bere Samsung S10 na Samsung A71